Takazona temono sini orang bolang amele bisi jut kolang gini nana temen mas nawe so joto no kha khabo bar khaja taporo so mane mana nai boys bongkha takono borok sini garden hai sini kha khamga gini family ni semua gini family ni bai bakno sini kha khamga awal no khananya sini kaya mas bathak nai dong ni sing sokor goni bosra butoi joto tapo buku songo sing borong ni gai bakno sini kha khamga ko musu sobo bedana janogo semua bedana janogo buku sini borong kha khamga semua sini Saya matrio, awat tu senggoto nasio, tabuk thekang kita seng joto no, nukung kakamani, awat tu, kaisa nukung tonglai mani, osuno yakar thanggang kai awat tu, nukung go kaisa seng mano biniti kakamani kene, ba dia ba wansuk thekang kai seng bini je omor engka, bo haino, thina ni jara engka ba awat tu seng mat thina, ba thika ba tekam kaisa awat tu joto no mat thina. Seng bini bagai suryo bong nukung bagai suryo kaham kerengkai tong manthon ini tu thui thangka ke je tongnai ro kaham ke tongna nangai tai seng jotono je mat thinai abo to seng jotono siu tai iko seng khakamani abo no tai iko khakamani chini phai abo to seng jotono siu iko takho bokhor jotono phai kya abo no nogoi chini bakhao balai khai tamo hai ma tongkha tangke bono paithak ni jarawa nanya ni bagai sengtini pelaika apa itu non tol hok korobos tongon non somarok selarok korok brui korok ni tomoni krosa tiga nggak tahu ni mati mereka tam sebuah sak kami nggak jadi tiga tam kami nunggu zaman di sini nunggu omor bus rong kena 90 katisha ini man ketemu langsung di kolonnya nggak tahu joto berong masih pay thine namai ai baksa becara jimti baksa ba boyo songti ya ba boto motamti boyo songunyu basami basaro no kai borpai tiga ba thine jara phakya ba thine na kana tomake thimen jara ba kise bemar pamu ketum apa numun klai kata mun khatar kai kolekam na